Как мы тушим? Песком. А если нету песка? Грязем. Грязь. Топчем. Топчем. Как Что? Так, говорим, здесь грязь, да? А как она находится? Глубоко. Глубоко. И глубоко находится. Вот так Сзади сделали. вас здесь грязь. Вот. Сзади вас грязь. Вот здесь берем, кидаем и что делаем? Да, Топтаем. топчем. Но желательно, ребята, Больше пить не хочу. желательно водой или песком, да? Да. Ну, самый верный способ это что? Вода. Вода. Сейчас ребята принесут. Начинаем, как мы делаем? Мы делаем так, с боков. Начинаем что делать? Поливать. Поливаем, да? Потом куда? Вот так же, да? Потому До, что... до центра. Да, до центра. С боков. С боков. Видите? Вот, вот здесь. Видите? Камень теплый. А вот. Вот так заливаем. Давай покажи. Вот так. Ну ничего. Вот. Искупался. С этой стороны. Искупался, так искупался. Да. Не жалей воды. Ничего. Зато меня. АСМР. АСМР. Вот, вот так А делаем. И смерч? смотрите, обязательно так делаем. Вот что, чтобы, Чтобы проверить. да, чтобы проверить, все ли было залито водой. Вот, видите? Все за... Он убеган балык. Вот. Ой, забыл брать эту палку. Сара, давайте. Во. Вот он было. Самое главное, если вы заблудились, да, то не надо никуда далеко, что? Идти. Да, идти. Например, я знаю, куда вы шли, да, вдвоем. Грубо говоря, с центрального кинотеатра, да? Значит, вы должны держаться в том направлении и ждать чего? Помощи. Вас будут искать разные спецслужбы. Это МЧС, спасатели, скорая помощь, полиция, да? Вот, ребята, ваша основная задача оставаться живых и невредимым, да? Живым невредимым до приезда специальной помощи. Всем понятно? Да. Молодцы. Даже оказание первой, ну, первой помощи вы должны что знать. Еге. Отвар сделаем. Чаек. Когда? Вечером, на. Это твоя задача, сохранить вот это все. Окей, буду смотреть. Вчера. Я смотрю. Ну, в карман положи. Где? Ребята, запомните, звери тоже должны узнать, что рядом люди, что они опасны, да? Они это знают, что люди это опасно. Но мы должны дать, что? Они опасны. Понять это. Дать понять животным, что мы рядом. И должны все время что делать? Не кричать, а разговаривать. Давай, давай. Спасибо, Лена. Рада? Нет, это рай. Ура! Е! Ребята, Это рай! Куда мы раю? Ребята, если вы знаете, вот так, как мы сейчас учили направление, как идти юг, север, да? Ага. То можно сразу сюда подходить, выйти куда? Нашей. Правильно, да? Так, вот, так, вот. Сейчас. Вы уже на себе почувствовали, да? Если вы знаете направление, да, куда идти, то можно выйти сразу куда? Куда надо, да? Если бы мы не знали, куда направление, мы бы вышли вон там, а потом обратно пришли вот так по дороге. Это было бы хорошо? Нет. Нет же, да? Денис, да, правильно шел. Я же тебе сказал, юг идти. Ты шел юг, юг. Шел он правильно. Ты же правильно шел? Правильно. Потом начал сомневаться в себе. Нет, ты должен быть уверенным. Понятно, ребята? Вы дошли, поняли, как строятся шалаши, увидели, как делается таежный чай, да? Да. Очень вкусный, полезный, да? Вот, сейчас мы должны сделать костер, приготовить себе ужин. Мокрым одеялом. Там, пацаны, возьми. А, блин. Ты, блин, ветер не гоняй. Приготовилась. Так, это был уже киэһэ буолла онтон поход биир саамай үчүгэй диэн бу киэһэҕэ сытар киһи бу костер тула мунньустан олорон биһиэттэн обычно сосисканы ыламмыт жарийдаан оҕолору кытта кэпсэтэ түбэлтэлэри кутталлаах кэпсээннэри кэпсэтэрбитин сөбүлүүбүт то оҕолор бэйэлэрэ да астыналлар киһи мен уруккуруу туркаттан оҕо эрдэхпитин ону үчүгэй дии саныыбын тоойуохха киһи маннык костер тула олорон хайыыр буолла арыллар даҕаны кэпсиир даҕаны уонна оттон били туохтан оҕолор бары билин зона комфорта сылдьаллар дьиэлэригэр зона комфорта диэн били барыта баар барыта холодильниктан ыллахта ас баар телевизор көрөллөр телефоннарыгар оонньууллар да оттон манна кэлэхтэ барыта барыта бэйэлэрэ бэйэлэрэ сосиска буһарыахтарын наада бэйэлэрэ костер оттуохтарын наада оннуктартан ырыа сыналай выход выход из зоны комфорта диэн буола була е Сани курдук биһиэтэн манта киэһэ костер туоларын кэпсэтиэхпит, татаһасын тураммыт, эмиэтэн аһаан сиэн бараммыт, тирилабиттабытын көрдүү барыахпыт. Саамай сылбыт сорукпут ол буолар, тирилабит көрдөһөн, онну тэҥэнтэн ол дьэһибитигэр олорон балыктыахпыт. Погодабыт үчүгэй быһалаахтан былы тигин хоох, мантан киэһэ сулустаах халлаан да бу көстүөҕэ, оҕолорго да көрөллөрүгэр да үчүгэй буолуо, оннуктан туохпутун биһи сулустарынан ориентированиены эмиэ үөрэтэбит оҕолорго, онно били холобур полярная звезданы оу полярная звезданы көрдүүргэ эмиэ үөрэтиэхпит вот инник курдук барыта оҕолорго оҕолорго анаан оттон оҕо биһи оҕо буола сылдьыбыт буоламмыт билэбит хайдах үчүгэйин хайдах куһаҕанын онон оҕолор хас биирдии уол оттон иһигэр бэйэтигэр туох булчут буолар ис иһигэр туох диэн буолар Хааныгар эпикэл хааныгар булчут хаана баар буолла. Дьон холобур кини билбэт, онтон манна айылҕа аһыртаан арыллар, сөбүлээн, холобур кэлин хобби оҥостубут, оҥостуон сөп холобур ити булдун диэ. Булду, балыктааһыны, ити онно көрдөөһүнү игин хобби курдук оҥостомон кэлин иннэтэ холобур бу үйэтин сааһын тухары профессия да буолуон хаалыан сөп. Оннук түбэлтэлэр эмиэ бааллар. Холобур биһэн киэнэ холобур эпикэл оҕолор оҕолорго тэҥҥэ сылдьааһыҥҥа игин. Вот, инник курдук тан хасыҥҥалы көрсүөххэ диэри. Бар.